Zoo siab, hnub no yog ib hnub zoo tshwj xeeb, yog lawm txiv Tooj Npuaj thiab niam Ntxawm nkawd lub hnub nyoog 60 xyoo, los yog ua ib qho kev lom zem txhawb siab rau nkawd ua ib lub hais tias yog retire party rau nkawd ob tug ua niam txiv. Nyob zoo rau tag nrho cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, thiab tag nrho kuv cov niam tsev hauv no thiab cov me tub me nyuam txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab ntau rov qab tuaj ntsib nej dua, thiab zoo siab pom nej coob coob tuaj hauv no tuaj txhawb kuv tus kwv Ntxoov Huas rooj mov retirement no. Ces kuv na nam yog nws tij laug, kuv thov ua nej sawv daws tsaug na, kuv pom peb Hmoob muaj kev sib hlub sib txhawb li no ces kuv zoo siab thiab kuv kaj siab ua tsis los kuv muaj zog ua thiab. Ces qhov no yog qhov zoo hais rau nej txhua leej txhua tus. Tsis tas li no ua tsaug rau cov me tub me nyuam na, cov kwv cov tij nej ua rooj mov no, qhov no yog ib qho zoo. Niam txiv laus laus, niam txiv khwv khwv tas zog lub neej, nej tsis tau paub. Niam txiv tuaj teb chaws Nplog tuaj, tsuas muaj cev ris tsho thiab nkawm khau xwb na mog, twb tsis paub tias lub neej tom ntej tag kis yuav muab mov qhov twg noj, yuav muab vaj tsev qhov twg rau yus me tub me nyuam poj niam nyob. Es tuaj txog teb chaws no sib sib zog khwv na, nej txiv no sib sib zog khwv. Nruab hnub hmo ntuj yeej pw los yeej tsis tsaug zog tsaug xav tias yuav ua cas yus lub neej thiaj zoo. Txhawj txhawj txog cov me tub me nyuam li nej, yuav ua cas yus cov me tub me nyuam thiaj txawj ntaub txawj ntawv, thiaj muaj laj muaj kam nrog nws ua. Es kuv pom nej txiv mas khwv kawg nkaus lawm. Nej ua niam ua txiv, nej kuj caw kuv tuaj hais ob peb lo lus rau lub koom txoos uas neb 60 xyoo birthday thiab retirement ua ke hauv no. Yog kuv ua tsaug rau txiv Ntxoov Huas thiab niam Ntxawm nkawd. Zoo siab hmo no cov kwv cov tij los cov ua neej ua tsav, cov muam phauj yawg laus, cov dab laug nej sawv daws, nej kuj xav hais tias txiv Ntxoov Huas yog ib tug nrog nej nyob hauv lub zej lub zos no ntev ntev los lawm. Nej sawv daws tuaj puv tsev nkaus li no. Kuv thov ua tsaug rau Yij Ntxoov Huas koj tseem hu tuaj rau kuv na, hab niam tij na, nej ob leeg hu tuaj rau kuv. Peb ob tsev neeg no yeej sib paub ntev lus li lawm. Peb yeej sib raws puag tim Thaib teb lossis Nplog teb tuaj txug tim nuav, txug tim nuav los peb tseem sib hlub sib paab. Ces kuv thov ua koj tsaug tas koj tseem ca sab tas tej zaum kuv yuav muaj ob peb lo lus yuav lug paab rau neb. Tsis tas li kuv thov ua tsaug rau cov me nyuam mej npaaj no rau mej nam mej txiv. Npaaj thaum nam txiv tseem pum, npaaj thaum txiv tseem paub, tseem noj, tseem nrug yus, yog ib qhov kws zoo kawg nkaus. Tsis tas li lub no txiv cov phooj ywg tuaj puv lub tsev nuav, yog ib qhov kws yog koob yog hmoov rau mej cov me nyuam txhua leej txhua tug. Es thov kom mej yuav txaus sab rau mej txiv lub neej, ua kom mej has tas nuav yog peb tus phaj ej peb tsev neeg ntag. Rau tag nrho cov qhua kws tuaj nuav, ua tsaug rau mej sawv daws cov tuaj txhawb Yij Ntxoov Huas hab niam tij ob tug ob leeg. Kuv qhuas koj txiv rau mej txiv mas coj tau li nuav ntag. Tsis muaj business kuv mam mus ua, tsis kam ntawv kuv mam mus kawm. Kwv tij neej tsaa nyuaj sab kuv mas tsis business lug paab kwv tij neej tsaa. Cov paj vav mej txiv muaj kuv xav tas peb cov no twb tsis tau hnov txug tas nws paab kwv tij neej tsaa npaum caag. Pes tsawg tus yuav ncu nws txhaj ntsis thaum siv nws tej business, thaum nws paab, thaum nws luv nqe, thaum nws mus cev teg dua. Kuv nam kuv txiv twb xaab zaub rau mej txiv na. Qhov yog twb paab kom peb muaj noj muaj haus ne. Es ntau tsawg tug farmer nyob ua nuav yog koj txiv paab ntag lossis mej txiv paab ntag. Es thov qhuas koj tas koj yog ib tug coj lawm hov. Tab sis thaum peb qhuas li no, peb yuav tsum has lo lus nuav rau tag nrho phaum txiv no na. Es kuv mus txug twg los kuv pheej has tas phaum nuav yog Hmong's greatest generation. Es thov txim rau kuv, thov txim rau cov tub, thov txim rau cov yug Meskas teb no. There is none greater than phaum kws coj peb tuaj Nplog teb, tuaj mus rau Thaib teb los rau Meskas teb no. Peb cov no puas tau mus tua raug, peb cov no puas tau pum kwv tij tua lab pes vog ntawm yug, muab txuj sa pua txuj kev tuam choj kom peb tuaj txug nuav. Phaum no noj welfare xwb ua tau business. Phaum no tsis txawj ntse li cov miv valedictorian coob tshaj plaws. Thaum no tsis pheej rau peb noog, thaum no tsis xa neg rau peb saib, thaum no yuav tau aav ua tau business. Tam sim no yog lub sij hawm Hmoob ntshaw kwv tij sib hlub lawm, Hmoob ntshaw tsev neeg kws cuab kwv tij ho ib tug hu suav dlawg tuaj. Nim no peb nyob rau muam hu nus tsis moog, tij laug hu kuv tsis khe pes tsawg lawm. Tiam sis luag peb nyob npuab ua ke, es thaum twg peb tuaj pum ua tas ntxoov ua tsev neeg, cov ntxhais cov tub tuaj tag nrho lawm yog, ces peb ntshaw qhov no ntag xwb, Hmoob rov qab ntshaw qhov no lawm. Hmoob muaj ib lo lus has tas, nyaj txag muaj puv kub lev los tsis cuag muaj kwv tij puv tsev. Nyaj txag muaj puv kub tsho los tsis cuag muaj kwv tij puv zos. Qhov nuav yog qhov kws Hmoob ntshaw ntag. Ces sib hlub na, sib hlub tag tag. Kuv mus has kom puab paab paab ob peb cov lus, ob peb cov combination lus ua koj ua txiv. Huv city of Clovis no ces peb ua ib daim rua koj hab. Nyob rua county no ces ua ib daim rua huv county, koj yog pej xeem hnub nuav. Nyob rua huv Fresno los Mayor Dyer ua ib daim qhuas koj hab na. Tsis tas los nyob tim tsev dlawb los muaj congressman nyob, congresswoman nyob huv no ua ib daim lus qhuas koj hab. Ua puav pheej khaws tseg rua koj lub neej, tas koj retire lawm koj pub hab koj hlub lub zej lub zog. Thov qhuas Ntxoov Muas Vwj hab Maiv Yias Lauj le na, thiab ua yij Ntxoov Muas hab thiab ua tsaug ntau. Ntev xyoo dhau los mus, kuv twb tsis nco qab wb twb zaj dab neeg tas lawm. Tiam sis txog hnub koj hais tias koj tub koj tuaj nyeem kuv zaj dab neeg tau me ntsis rau kwv tij neej tsa no ces bring back my memory back puag thaum 1972 ntawd. Taub hawm, peb txiv Naj Phuv Vaj Pov, hnub no ua cas peb twb tuaj qhov no? Lub xeem kom peb cov me tub me nyuam tau sib yuav, kom peb tau neej tau tsa xwb. Peb ces yog tib tug Hmoob xwb. Tab thaj xwb li yog kuv cov kwv tij nyob rau Minnesota tuaj tsis muaj dab tsi, tsis muaj qhov rau peb tuaj sib nub mog. Es koj hlob koj tij laug, koj tas qhov no thiab, kuv txiag kuv ntxig nub mog.